Dopu, chillu chì hà fattu u megliu taillé. Ùn hè micca chì? Moretti. Nò, chì Moretti? Moretti! Mais non, ùn hè micca chì, oh putain, c'est une œuvre de Bassoul, là, oh, c'est mon préféré, le médaillé. Ah, Bassoul, médaillé, Louis le médaillé, est-ce que tu... Jean-Baptiste Bassoul s'hè fattu cunnosce pà via di sopra le grand médaillé, Louis le médaillé. Au principiu di u 20esimu seculu. Sai cosa l'hà fattu? Hà cullatu in Parigi, hè diventatu ricunnisciutu da tuttu u mondu in Parigi. Sì, sì. Oh, a senti ciò chì ti spiegu, nò? Ah, perdu u mo tempu in chì sapi. Ah, ciò chì ti spiegu avà? Era u primu montager calassinu. Bravu, avà quista a sai. Uè, chì incù mè ch'ampara lestru. Eh bè, sicuru, n'impara assai. Sai chì Jacques hè un prufissore, eh? Lui, lui, a cunnosce. Oh, Campagnò, 11 ore è mezu, l'ora di l'aperitivu, ora studii bè st'affare è dopu rivengu versu à amparà bè, eh? À l'aperitivu? Eh, cumu? Eiu travagliu à a meria. Ma eiu, a furmazione sò venutu à 8 ore è mezu, è eiu l'aghju studiatu cù a mez'ora. È allora, và, scrivi tuttu ciò chì t'aghju amparatu. Ah, ma ti cacchi sì o nò? Chì qual hè? Qual hè? Cosa hè stu rimusciu quì? Chì hè, monsieur Jacques? Appena stranu, si pò. Quant'à mè, eiu andava à lascià davanti à a sera. Ùn aghju capitu storia. Alors ch'eiu studii, je perce.